Na wetin make you sack me? Sack you? You know for say election dey come. Then you busy dey take people, dey make big fool people think say we the people no dey do we job better na this country. But can you ask why they talk to you? You get swear you. I sack you and put another pilum in your job because you no dey do your job right. You hear me? Which kind big fool thing you dey pan so ba? I fool, eh? I put you na this job for let you help people, eh? Yes, sir. Then you take the thing, you dey go help other people, eh? Yes, sir. For make people, eh? Yes, sir. Vex by we the people, eh? You know say election dey come next year. APC no go win by God in power. Yes. Election dey come next year. Then you just stick you big belle no more. Na the country dey pass pass. They go and speak all kind danger danger English na the place to people, eh? Which kind big fool IG you be so ba? Eh? You and you vice, una all, I don replace una with other pilum. Let you hear it right now.